Ya, tetap lama ya. Emang nih lama. Uy, apa sih Pak Rangwi? Aku mau nagay. Lihat. Parang aja kami kumapulong. Oh, sini gitu, sih. Nah, ambil tanang putus. Ay, sorry. Yeah. Nah, em phải tự nhiên. Tính cái anh cho được bạc lại vỡ này, anh đi bạc. ada mah. Alin nggak salah, wala. Bangun kerja.
Itu mah party, party. Hah? Hindi yan natin ang magdanggo arang wrong part, mati wrong part sa lo kasi itara mo sabi ko. Hindi. Nani kimera ka, hindi kayo ting-ting-ting ka. Ano, te, atar to. Hindi, isarap na. Kailangan. Tunda. Tunda ba? Tunda. Mak, dan begitu yang kan.